Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 22 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, mor juan bái bondú ókkol, onorá Arkanor hálot hoddúr zano? Aziya onoráre fura Arkanor mazé hálot hoddúr ói aiccé dé hían onorár muúntu aijja céar goríbolla hoiyóre ailam. Mor Ruáingga bái boináin, Mongdu Butidong hoóde e diyán thon iínoré Mog bagi ókkolé fura di sái gorí félaiyé. Sái gorí félaiyé. Onoráre aññí dhákottú ekkán bídiyo ekkána gorí solai diyí dé hían soó. Iín Butidongor mamela. Aijja muthé Butidongot buli noó. Butidong óite, Mongdu óite, Ratidong óite, iínoré sáf gorí fura di féler. Maincór gór ókkol óite, mosóit modorosa. Ar héndilla maiyafuain ókkolóre rep gorér. Juan hoicca fuain ókkol lot failé tará Mog bagir muúntu lot failé Mog bagi lizargói, military muúntu failé military ókkolé lizargói. Tóile añára Ruáingga yala hoçé zaibou? Hotá iín aziya endilla gorí kiyólla hoóir hoilé, yíantu giyói de Fouruddin Sri Lankar mazé zenín manúic foóñiccé goi 300 hañsa-hañsi asé héen hoiyé, kiyé hoódde 300-or uore ar kiyé hoódde 300 hañsa-hañsi asé héen hoór. Manúic iín héçe Sri Lankar mazé foóñiccé goi de manúic iín beci sá aikka foredde Butidongor. Tóile manúic iín kiyólla giyói de, tuáñra aijjó kiyólla dec sári aizor goi? Héen hoiyóre añárar kissú murubbi ókkolé hoódde híanolla buli hotá yiánoré sáf gorí buzái diya foredde onoráre. Mor murubbi ókkol zetará báiyain híin giyói kiyólla, zargói kiyólla héen hoiyóre onorá eték gorór. Étara nosailé ki goríbou Arkanor mazé hon? Arkanoré sáf gorí dóngco gorí félaiyé. Kiyé? Añárar zenín Ruáinggar bútottu tabbe gorí ókkol accíl, ar añárar Arkanor bútore zenín focól ókkol accíl, étara. Zettór mazé Mongdu Butidongottún zetará focól ókkol tuangor manúic ókkol asé, tará 200-250 lak thiañ di diyóre beggún Rengumor uzu giyé goi. Elómdar ókkol beggún giyé goi. Ya añárar zenín gorif ókkol asé, etará héçe tákibolla ar rasta nái. Mogor gulami gorí gorí etodin foijjonto tákil. Mani Moge matár ottu uñri zailé yó uñ no hoiyóre boddac gorí etodin foijjonto boddac goijjíl. Yala héndilla gorí ódde táite no der. Zenín aikka hom mazé ódde Butidongor mazé, Ratidongor mazé juan juan hoicca fuain ókkol asé añárar Ruáinggar. Etará ehón góror mazé táki no fare. Onorá noóile aikka for báiyain táile aikka hom mazé kól gorí sai faribá. Ar Butidongor mazé, Ratidongor mazé onorá éilla kontrek gorí sai faribá. Zenín juan fuain ókkol asé, etará faáror bútore lukai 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 zendilla bagi. Añárar héçe age bagi ókkol táito de, dui tin zon sair zon mili faáror bútore zaiyóre gúm zaito. Ehón añárar Ruáinggar hálot héndilla ói giyé goi. Butidong, Ratidong, Aikkaf. Aikkaf aijjó hon hono Moge kobza goijjé buli nohór, Moge ar kobza gorí nofaribó. Híyan mazé larái nogoríbolla, Aikkaf mazé larái nogoríbolla Cinattú uddá mana goijjé. Cinar bout dhoilla bodhoilla harhana ókkol asé Aikkaf mazé héen hoi, tará mana goijjé, híyan mana manibó fúañr lager. Ók, híkka nozai. Tóile tará yala Aikkaf mazé zulúm gorédde beci. Dinir dháke torfóttun. Mongdu Butidongor mazé de cúde Mog bagi eggúa gorí faredde yala. Mongdur mazé kuli dórer muthé, fottí mace mace 10 din, 10 din kuli diya foribó yala. Manúic gór hañdíle manúic asé hozon? 10-12 wán farar nam dóijje, e fara hínor mazé Ruáingga asé, e manúic hínor lizai lizai tarár gáñthi ókkol hón gorabar, tará ham gorabar. Tóile mor Ruáingga bái boináin, Aikkafor hálot, military ebbar za, kessú manúic liza, Mog bagi ebbar za, kessú manúic liza. Iín de asé, tará dini dhai mili zendilla yar age 2012-r uddá age añárar Ruáinggare zulúm goríbolla, genocide goríbolla, tará dini dhair uggúa plan accíl. Ehónor mazé yó tarár plan híbar uore asé ítara. Onorá zani de Arkanoré hoóde Moge kobza gorí félaiye no. Bormar hókumote zeéne Arkanor élakar mazé Bormar hókumotor dhoóñr dhoóñr ókkol accíl, etará beggúne plan gorí tará Mogoré gosá de félaidde yían. Military zodi ke añára Ruáingaré tarowan báfe genocide gorér héen goillé 2012 ttu dehór, tarár uore hodún bezziti. Ar tará nuuçó kena, ICJ mazé, ICJ mazé nuuçó kena, toó tarálla toó bezziti ór. Hénkoi bagiré tá zulum gorá bad de. Yala bagi eggúa, Mog terrorist iíne añára Ruáingaré zulum gorér héen goillé duniyai honó taráre dóri no fare, tará honó resti sára, tará eggúa bagi. Ar Arkanor mazé ekkán Bormar hókumotor zagar mazé hénde bidecóttu hondilla gorí hókumot goríbo, hénde manúic dóri mari niya laibo? No fare. Toi iín furafuri sáñt Bormar hókumotor. Añára onorá zetará social mediar mazé kissú kissú hotá hoóir ar fúnir, añára thári de Arkanor Moge kobza gorí féler, edún odún manúic mari féler. No. Iín mari féler de no, iín itará plan kélar de, añára Ruáingaré fúrai félabolla tará hoto dhoilla plan ókkol gorér onorá só. Ehónor mazé Bormar hókumote Mog bagi dóijje héen goillé yó, héçe fúañti Ruáinga miyaiya. Moge military dóijje héen goillé yó, só, héçe bútore Ruáinga miyaiya. Tóile añára Ruáingaré muçe tará dhál hísabe estemal goríbolla beci dhoilla bodhoilla plan ókkol gorí añára Ruáinga fúrabolla tará rasta gorér. Tóile añárattú rasta híbattún basibólla, basi aibólla boóut dhoilla bodhoilla añárattú rasta ókkol asé. Mogor añára rasta híba no tuwai. Nizor foran basaibólla. Kiyamotor maçor mazé añárar e insán zati iíne hoibó hoddúa, "Ya nofsi, ya nofsi, ya nofsi, ó Allah moré basa, ó Allah moré basa." Ehónor mazé yó añára Ruáinga tal híba kiyamotor maçor dór fori giyói. Muçe aññí basibólla, aññí cántit tákibolla, añár gán aññí sómolibólla kucíc ói giyói. Zeéne añára Ruáingar elómdar ókkol asé, iínoré hoiyúm de. Añára Ruáingar elómdar ókkole saádde muçe nizoré nize basaibólla. Aññí keén goillé, añár thiañgún loiyóre aññí hom az hom cántir zagar mazé zai duwá bát hái faijjúm. Añár Ruáinga elómdar ókkolor báfana hoildé hé ekkán. Mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá deikkó, iyóntun giyói de hailla 21 tarikor din Bangladecór muhajir kemor mazé uggúa dhoóñr miting goijjé. Añára Ruáinga ókkole, modorosar fuain óite, ar eskulla fuain óite, alem óite, mackor óite, beggín pablik beci manúic zai. Tará kessú mitingor mazé hotábattára hoiyé de héçe, kessú kessú hotá fúni aññí, beci lamba miting goijjé hísabe hédun lamba no fúni. Kintu kessú hotá fúni de tará ettefakor dhak diyé. Ítara hoitó saádde mani aijja añára tuáñráre honó tonzim loiyóre aiccí de no, tonzim loi dhaháit de no. Añára de asé Ruáinga beggínoré ettefak goríbolla kessú ham goríbolla sair. Yián kúb cúndor hotá, yián luwa zade hotá. Kintu añár Ruáinga zati ettefak no óibo. Yián ói no fare. Zodi ki añár Ruáinga iín ettefak óibar tákito bóli etó dinor bútore ói zaito goi. Ói no faribó kiyólla hoór yala mani naiya, onorá añáre gali goríba. Yián hoói félai. Ehón zettór mazé Arkanor mazé Moge beci issá zagar mazé Moge hókumot gorér, iínor mazé de asé añára Ruáinga beci kúci óiye de asé. Arkan Moge loi félai faijjé de híyanor mazé tará yala raza bonibó, héen hoódde. Arkanor mazé zeéne Mog terrorist iíne héen hoór ítara Arkan Army héen hoór, Ruáingar bútottu hoódde riya. Tará hoitó saádde Arkan Army Arkan loiyé de héçe añára dhoóñr dhoóñr théra muóddo asé Ruáingar. Añára yala zagi faijjum, ar dec bóle azad ói giyói de. Ruáingalla azad óiye héen hoitó saádde. Ze Ruáingalla azad óiye hoór, hé Ruáingar mosót modorosa, ettottor mosót modorosa saf fúrai de féler Mongdu Busidongor mazé. E Mongdur mazé 10-11 gún farar mazé manúic asé. Ar gún fara beggún háilla. Híin de Mog bagi háilla gura baiyé de. Mog bagi farar mazé fatar fatar manúic asé de híin loi loi oinno farar mazé honó ekkán zatta lai zagói, zendilla Hañr fara, Feramfuru, Abujja fara, Mangala, Zamuinna, Kerifrang, Nengcong, héndilla, Ngakura, héndilla héndilla farar mazé lizai lizai manúic duróttu duróttu aní aní tará thalai zil. Ehón fara híin baade oinno zinní háli fara ókkol asé, iín beggúnoré fura de félaiyé. Busidongor mazé yó ek torika ódde. Furan furan agor agor zaga zobin ókkol, furan furan mosjid ókkol, endilla 200 bosór óiye de endilla mosjid ókkolor don saf gorí furai de félir. Mor Ruáingga bái boinain, decór baáre bútore zedún añár Ruáingga koum asé, añára Arkanor bútoror zendilla añárar mozolum maa boin baf báiyain asé, ínolla ekkana gorí dua goríyum. Allah taráre janor hefazot gorouk, Allah taráre honó illa gorí douk. Añára decór baár kúla aigiyói, añára settle, añárattú ítaralla sinta gorá no foribó. En hoiyó, maincé uggúa bosón hoóde sóm futabar fise fise. Eddin tuáñlla aibó. Tuñí añár cántit fori giyó en hoi, añára hítaralla no báfir en hoilé Allah añáráre dóribo. Tóile yáde añára onorár báfonar mazé Arkan añáráttu giyé goi. Arkan hárai felaiyí. Tóile Arkan hárai felailé añáráttu Arkanor mazé ki ar zai no faijjúm? Añáráttu ki Arkan luwa no foribó ar? Náki añára eddúror mazé táki zaiyum goi de? Zendilla añárar maa boinor baf báiyain Arkanor bútore 5-6 lak asé, ínoré mari, kissú mari felaibo, kissú dóri hái felaibo, kissú endilla dece bidece zaibo goi, mani Arkan Mogoré di añára ói zaiyum héndilla nái. Héndilla noóile aññí ehón onoráre ekkán uggúa báiyor kilip fúnaiyum. Ekkán WhatsApp or mazé hoiyé de añáre, añáre ekkán personal diyé de héndilla ekkán kilip onoráre aññí fúnai. Bái, bái, ki hoitó sádde, añáráttu de Arkan giyé goi, ya añáráttu Arkan loibálla surot ki? Héen hoilé, e bái, bar hotágan onorá fúni zo, bec lamba no fúnaiyum, toi onorá buzí faribá, añáráttu ehón Arkan zettót loi felaiyé, añáráttu gorá foribó de ki? Añára Arkan loi felaiyé, añára báñgi no faijjúm. Añára Arkan loi felaiyé, añára ki honó ekkán zaga gúnza tákiyum niki? No, héen loi no fare. Añára Islam dórmo mani, añára cára dórmo mani. Añárattún añára Arkan hámaká luwa foribó, foribó. En óile añáráttu ki gorá foredde ela? Añáráttu ki gorá foribó de héen hoilé, añár uggúa báiye ekkán kilip diyé hoóidde, kilip fán ekkán fúno, fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyúm, age onorá kilip fán fúni felo, bái, bái, ki hoitó sádde só. Assalamu alaikum bái. Tóile Moge de asé Arkan, Rohingya de asé kobza gorí félir. Ekka de asé, den de asé, zaga táki, onan táki, no. Toi ita añára Rohingya koumottú hono himmot hárai fela foré de endilla no, kiyólla himmot hára de jinis no de tolla. Yián añárar hók de tolla, yián añárattú faa foribó de tolla, añárar hók, añárar zominor mazé Arkanot. Komibar hók komibattú faa foribó. Toi faite de asé kucíc gorá foribó, mehénot gorá foribó. Planning táka foribó, planning gorá foribó, planning mutabek ham gorá foribó. Planning sára ham goillé hono kamiyab no óibo. Planning or mazé zendilla asé, héndilla gorí ero muúmikká za foribó, anjam diya foribó. Monzilor mazé foóñsite, onottú góttu neeli ero ekkán zagar mazé za foillé, zai bade gom gorí yián age neelibar ottu mazé báfi felaiyó. Naki bas loi zaiba, naki áñçi zaiba, naki saikel loi zaiba, naki gari loi zaiba, honantú odúre zaiba, hoilla gorí foóñsiba. Toi báfi bade yiánottú foóñsiba dua. Zendilla báfiba, héndilla gorí foóñsiba, thaim ó heddúr laibo foóñsite. Ki loi zaile hotún laibo, yiáno antas táibo. Hátala foóñsi fariba dua. Toi zodi ki de asé, hoi fariba de hór, iye fán de asé mani, planning e planning, montor ham nai, planning mutabek za foré de zaga, zor goi de ar zaga, tun goille dikká zaibolla, sai ero ono zindigi foóñsi faron na, ar Rohingya kó na faror. Toi hátala de asé, sulluke de ettefakire kaim goró. Ehónor zamanar mazé technical zamana, technical issue, technical de asé, ham ókkol de asé, gorí zo. Endilla satellite ttu saibolla kucíc goró, Arkanor zominor mazé honna honna mazé Moge ki gorér, hoçé hodún asé, hoçé hodún toiyari gorér, ki ainné, ki nai. Ar héndilla drone lo, drone loi bade de asé, 10, 20 ba 30 cót héndilla drone lo. Bái, endore foóñsai do. Toi drone loi loi oro de asé, camera asé de héntu, saibolla. Arkanor mazé hon zagar mazé tará ki gorér. Bála bála drone lo. Uggúa 2-3 házar, 4 házar foré de, héndilla mikkáttu gom sai long time istemal gorí fare de héndilla. Toi de asé description sai oro bade héndilla de asé. Onora de asé ninore ki goró, begin check goró, so, honna mazé ki asé, ki nai, hoilla gorí honna mazé mara zaibo, hoilla gorí. Kiyólla dekíle planning gorí faro, entu maille okkultu nela, okkultu kiyólla kom gorá foribó de yián. No dekíle no fari. Toi hé hísabe onorare tará dekér hoilé, toi hísabe onorattú aró muckil. Toi jasus lage de kiyólla, saibolla, dekíbolla, zanibolla. Toi ehónor zamanar mazé drone hoó de íba beci boro jasus. Toi drone loibálla kucíc goró, ar hamor búmika goríbolla ettefakilla kucíc goró. Nize musolman, musolman beggín loi ettefak óibolla kucíc goró. Letter ókkol lekó, musolmanor jamaat ókkol loi dase contact or mazé táko, zugazug or mazé táko. Dase har ekká musolmanor masala soler de inor mazé nizor masalare tuwo, faidare hásil goríbolla só. Toi Siriyar mabalar mazé yó só, fottí koume zate duniyaiye, fottí dece, Yurope, har ekkán dece óite, yián te ki dase Irane, Raciyaye, beggíne dase ze hókumot ehón aiccé, tarattú be faida saá duwa, tarar loi bonibolla saá duwa. Mara foredde yián, mara foille yó ehón maribolla nasar, ehón zar boitta te te hontú hone faida hásil gorí faribo de yián kucíc. Ar tarattú yó dece dec faidi hísabe, dase tarattú yó dase hoilla gorí, sanction tenction uikká ikká decolla faida óibo de, halloi bona foribo, no foribo, inor tension. Toi duniyai héntu zetará niki ziyól maijje, ziyól dikké, ziyólor mazé beci zulum goré de dikké, toi endilla oinno decor mazé asé de dikké, toi ze decor mazé asé, Egypt or mazé asé, oinno decot asé, Egypt ottu guzorer hoda, añárar decor mazé yó ziyólor kedi asé, endilla endilla zulum goré tarare. Ji, ji, mor báiyain, onora eddúr fúinno de óile beca beci cúkuriya. Toi añí ela kissú hotá hoiyúm hoiyé de. Bái ibá ki hoitó laiggé de onorare? Bái ibá hoitó saádde, óde óde hotá ekkán. Hotá hín añí hoi faittám. Toh areggúa báiye ekkán information diyé hénkoi onora muntún fúnaibálla kucíc goijjí de báiyain. Ó mor murubbi ókkol, añárattún Arkan giyói hén hoiyóre añára hímmot hárai no félaiyum. Arkan añárattún no za. Arkan añárar hók. Añárar hók zodi ke, tuáñttu zodi ke, honíkke dhañri goríri 1000 thiañlla félaiyé de hén hoilé, tuáñr thiañ híanolla buli, tuáñr foran zagó foijjonto hoijja bazaibá. Maramari diya forók, haçahaçi diya forók, kiyá tuáñr hók thiañ de tálla. Tuáñr ekkán hók jinis zodi ke héndilla ze honíkkiye loi félaiyé de héndilla óile, tuñí zetún foijjonto tuáñr hók yián adai gorí no faro, etákkal foijjonto tuñí hoijja bazaibá. Yián tók híte tuáñr dhoóñr ók goi, yián tók tuñí loi no faribá de dekó goi. Tobo tuñí hoijja bazai zaiba, kiyá yián tuáñr hók de tálla. Aziya mor báiyain, Arkan hoóde yián, híyan tuáñró dhabole, dhabol, dhabole, dhabol añárar hók. Añárar mirasi hók, añárar baddadinna hók. Añára ze zagar mazé 1 inci zaga, 1 inci meçilla buli añára báiye báiye haçahaçi ditam de, endilla ekkán Arkan añárar. Añárar fura Arkan Mogoré dekíyene añára cánti gorí gúm zaiyum. Decór baár gorí ar Bangladecór kemot buli, Indonesiat buli, Malaysiat buli, Thailand buli, ze honó decór mazé. Añárar Arkanoré añára Mogoré defélai añára cánti gorí gúm zai faijjum niki? Yián óilde begairoti hotá. Hás gorí mor Ruáingga koum ar Ruáingga juan ókkol, zenin Arkanor bútore Bangladecór kemor mazé, hás gorí Indiyar mazé zenin añárar Ruáingga asó, onora juan ókkol gairot foida goró goi. Añára decór dure agi goi safe, Malaysiar mazé, Indonesiar mazé, Thailandor mazé zenin asé, etara ek dhoilla namor jihad goré, tara ze zelan loi fare, hélan loi modot goríbolla kucíc gorér. Añí beci ze zani de hotá. Tóile onorattún rote gora foribó. Hámaká gora foribó, yián tuáñr hók, tuáñttú hámaká mari lowa foribó. Zodi ke tuáñttú decór hók lowa foredde óile, tuáñr maa boinor bodola lowa foredde óile, Arkanor mazé zai hámaká larái gora foribó, larái no gorí tuáñra dec loi no faribá. Ar zodi ke tuáñra héndilla Moge loi félai héngoi Mogoré laga di agi goi héngoi óile, háilla binna kiyamotor manar mazé Allaye añárare doiyusor sarangot tulibo. Añára begairot. Añárar hók kan, añárartú dhañaçi gorí loi félai héngoi, tarár loi zodi ki añára héndilla mukabela no gorí de héngoi óile, añárattú aró begairot, Allaye duniya yiánor mazé ar foidai no goré. Buzí faijjó né báiyain? Tóile añárattú gairot foida gora foribó, ar decór baár kule Yurop decór zenin dhoóñr dhoóñr decór mazé añára Ruáingga bái boinain murubbi ókkol así, añára ze zelan loi fari hélan loi modot goríbolla kucíc gorí, modot goríbolla kucíc gorí. Bangladecór mazé dahá zar eke eke bout dhoilla bodhoilla nam ókkol, tonzim ókkol nam di, tará alem ókkol yó de ettefakor abas ókkol de de dahá zar. Hás gorí beca beci cúkuriya gorír alem hínoré. Onorá lainor mazé onorá táko, ettefakor dawot do, jihador dawot do, añárattú jihad no gorí héngoi óile añára dec no faiyum, añárattú dec lowa foré héngoi óile jihad hámaká gora foribó. Jihad foros óiye de yar bout age 2012 loti, añárattú de, añárar alem ókkole jihador forosor dhak no mare de tálla, añára amam ókkol nize mare de ki de, añárattú aijja Malaysiar mazé ana foitto. Añárattú jihad foros óiye, héen goijjá bóli 2012 mazé añára hom az gorí lori lori jihad gorí gorí nizor forannan Arkanor midim mazé debi, Arkanor midim mazé añára hóbor gán di faittam. Tóile aziya añára duré aigiyói, thaim beci duré aigiyói, aijjó añárattú thaim asé, añárar hók loi félaiye bóli añára sai no táikkúm, añárar hók loi añára lorai gorí zaiyum. Acá gorí de onora, añár juan bái boináin, onora buzí faijjó. Hás gorí aziyar hóbor eddúr mazé fúrai dir. Añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol, zetará añár video bire hás gorí automatic só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.